Tunsung khat piang Cimnuai tate, Kawlgam vai gam sim le mala, hibang khen in laizom melma i suak khin ta. Singdang kung lian lim bang bel in, na minam na ngeina thei lo, na Topa zong phawk nawn loin, a bangbang liang ding maw? Nong lam lo aw, Zogam lei aw, suak nawn lo ding. Sia in lum bang hong sung ding a, ni hong tang ding. An bang kong itna ka luan hi, mal bang kong kona ka zai a, bal leng inla ka laizomte, kam bang pawlhuai hi aw. Tunsung khat piang Cimnuai tate, Kawlgam vai gam sim le mala, hibang khen in singtang lai-a saltang khin ta. Khang thei lo ni tai khua val ta, tui bang gawm ni laizom teng aw. Gual eng lel dia, min bang a pia, sian lai tan lai hi lo a. Nong lau lo aw, Zogam lei aw, suak nawn lo ding. Sia in lum bang hong sung ding a, ni hong tang ding. An bang kong itna ka luan hi, mal bang kong kona ka zai a, bal leng inla ka laizomte, kam bang pawlhuai hi aw. Nong lau lo aw, Zogam lei aw, suak nawn lo ding. Sia in lum bang hong sung ding a, ni hong tang ding. An bang kong itna ka luan hi, mal bang kong kona ka zai a, bal leng inla ka laizomte, kam bang pawlhuai hi aw. Patna thu ngensak dingin Pastor Threnga. Thu ngen ni. Hehpihna, itna, vangliatna, sianthona, dikna tawh kidim kote kong biak van a sang bel a om ka Pasian ka Pa aw. Topa aw, tuni takin ah ka ngaklah mahmah Zomi Nam Ni ko teng a tung thei dingin ah hih tengah nong kaihkhop manin a masa in lungdamin lungdam thu ko masa hi ung. Topa aw, na thu siangtho sungah Sawltak a lian 27 a neu 26 ah mi khat tungtawnin minam khempeuh na bawl a, tua minamte leitung khempeuh ah na omsak a, tua minam khat ciat khat ciat a dingin ah hunte na geel a, om nading gamte na pia a, tuate a hangin ah amaute hong zon, hong zon a, a tawpna ciang hong muh theih nading hi ci a ki-at mah bangin ah, Topa aw, tuni takin ah ko Zomite in zong pi le pu pek panin ah Topa ka pian ma pek pana nong sehsa gam khamtung a nei hi ung. Om nadinga nong piak ahih manin Topa lungdam ung. Pau hong pia teh, nam hong pia teh, ngeina hong pia teh, Topa lungdam hi ung. Tua nong piakna a hangin nang pen kong zon a kong muh theih nading ci lai ahih manin Topa aw, tuate tungtawn nangmah hong ngiatsak ta in. Topa aw, nangmah mu bek hi lo in ah, a diakin Topa ka gam gentheihna haksatna tuamtuamte hangin Topa tuni-in kote na thupha sangin ah Leitung gamah zong a nuam pen, a thupi pen US ah om kha thei ka hih manin Topa lungdam ung. Hih tengah ka omna a hangin Topa, nangmah kong zon a kong muh nading bek hi lo in ah, nangmah nasem dingah om hi ngiat hi ung cih Topa hong telsak ta in. Isaiah a lian 60 a neu 12 ah, nangmah na a sem nuam lo minam le gamte mangthang ding hi na ci hi teh. Topa aw, hih teng ka omna a hangun nangma na sem ding missionary dinga hong cial, hong sawl hi teh cih Topa hong telsak in. Leivui pan hong lamto in ah, na maiphate hong musak in ah Topa, hihte khempeuh ko a ding hi lo. Ko gam tu laitak en leng Topa nang na thei hi. Kawlgam, Khamtung gam mun tuamtuam ah kahna sihnate, aw Topa aw, tamveipi thu ngen khin uh. Topa, tuzan in ah khatvei ka thungetna ngai kik inla, hong dawng inla Topa aw, hehpihna tawh kidim Topa hi lo na hiam? Ka mi le sate, ka gam ka leitangte in thuak in ah kahna tawh kidim hi Topa. Aw, khuavak hun, ni a dan hun ngaklah mahmah ung Topa aw. Ka nu ka pate uh, ka sanggamte uh, Topa genthei mahmah, cimawh mahmah hi. Kawl galkapte in tu-in ah a nasia zaw in ah martial law khawng hih toto ding ci hi lai. Topa aw, ka vai-ah nang hong kihel in Topa, hong sam hi ung. Nang na kihel kei leh piang lo Topa, ka vaite khempeuh tau-in hong laksak ngiat ta in. Topa aw, tuzan in ah bang dang gen ding thei keng, bang dang nget ding thei keng, na mite dingah khuang vak mengmeng ta hen. Topa, na mite lakah zong mawhna bawlbawl le a kicing lo tampi om. Kei nangawn zong tua hi ing. Himah taleh ka mawhna teng en lo in ah, ka kisapna teng en zaw in ah, nong hehpihna lianpi tawh Topa, khua hong vaksak ta in. Topa lungdam ung. Tuzan in ah ko hih tengah nuamsa tengah Zomi Nam Ni ci-in ah pawi ka bawl laitakin ah, ka sanggamte galtai India gam mun tuamtuam ah genthei mahmah in om a, aw, Kawl galkapte deih bangbangin amau sat in ah, tangsak in ah man hi Topa. Hihte za lo na hiam? Na mite thungetna khatvei hong dawng in Topa aw. Tuzan a kote ka kituahkhawmna zong Topa ka lungsim sungah suakta vet lo hi bang hang, hih tengah nuamsa taka Topa pawite ka bawl hang, inn lamah ka sanggamte, u le naute cimawh mahmah cih ka theih ciang, kei mimal mahmah zong Topa khitui tawh hong gen ing, hehpihna tawh hong sang in. Topa, tuzan in ah hih Zomi Nam Ni pawi ka bawlna a kipat a kipan na Kha Siangtho tawh ompih inla, ka vaite khempeuh, ka programte khempeuh Topa sathau hong nilh inla, hih tengah ka omna hang nangma nasem ding ka hih mah bang un ah, nangma thu tawh a kilawm a kituakin programte ka bawl a, nangma santheih programte hih ngiat theih nading Topa na khut sungah a thakin hih programte kong ap hi. Program sungah pha dingte khempeuh zong Topa, nangman na maipha pia inla, amau kipuahna sangah hoih zaw pekin a hong hih theih ciat nading Topa a vekin thupha hong piaksak ta in. Ka hunte tung khempeuh pat a tawp dongin a Topa nong ompih ding deih in, lungdam ko kawmin ka Topa Jesu min tawh kong ngen hi Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. La hong makaihsak le patna thu hong ngetsak Pastor Threnga tungah lungdam mahmah hang. Tuna, vekpi in i gei-atte ciat nauhsetna hun nei ni inla, i geite khat le khat kinauhset ni inla, lawm tuni hoih phadiak tak ci na kici vo, na kinauhset kawmin. I gei-ate a tu ahi zong, i gei-a dingte ahi zong maw, a mangate a ding. Ok, ok. Tua le i hun gialsa dan in ah a paito suak hi pah ni in ah, a masa pen in ah, la hong sa ding mah de. Mary Mangnu tungtawn in ah khutbetna tawh muak ni in ah, a kiging. A kiging khol dingin, la ding mah maw, Tang Thang Bawi a zasak hi ni khit ciang, Tang Thang Bawi la sak khit ciang, lungdam kohna hong neihsak dingin Pu Joseph Lian Bawi, GS of ZIOK, a kizasak khol ni. Lungdam. Hello, dam maw Zomi? Tuni Zomi Nam Ni in ah Zomi mah a cih la tawh Zomi Nam muak ni maw? A theite nong sakpih vo maw? Dahna le nopnate i tuah ciang, kinoppih i kidahpih ciat a, khut khat tawi, khe khat khai lungkihuai. Ma a pang khawm ei Zomite hi. Mi pil mi hau mi a nong suah ciang, Zomi na hih lam mangngilh ngei kei. Namdang pal nam tampi na thei zo, Zomite pau mah thupi khawm hi. Zomi mah hi angtang in i pawl in pahtawi ni. Tua hi leh i Zogam hong khangto in panlun ding. Zomi mah cin angtang in i pawl in pahtawi ni. Tua hi leh i Zogam hong khangto in panlun ding. Zi ding le pasal ding na zon ciang, namdangte telkha ken ngaihsak ken. I ngeina hong theihpih hong telpih, Zomi lia le tangte tel zaw hi. Zomi mah cin angtang in i pawl in pahtawi ni. Tua hi leh i Zogam hong khangto in panlun ni. Zomi mah, Zomi mah cin angtang in i pawl in pahtawi ni. Tua hi leh i Zogam hong khangto in panlun ni. Zomi mah cin angtang in i pawl in pahtawi ni. Tua hi leh i Zogam hong khangto in panlun ni. Lungdam ei. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Mary tungah lungdam mahmah maw. Tuna banin ah Thuming cih tawh la hong saksak ding Tang Bawi, Thang Bawi. Khut bengna tawh muak ziahziah ni ei. Hong ning suak pah ning ei. Mim bang ka pianna gam nuam aw ci, an bang itna tawh nau bang lungmuang thei kei ning. Nang lo in lungmuang thei kei ning. Topa hong ve in aw ka pianna gam, a mi zatamte kong thumna aw ngaikhia in. Ka gam le mite khialhnate hong ngaidam inla, Topa aw, ka gam hong damsak in. Tuni Topa ka thumna hong dawng in. Sim lei, tan bang na hawm bang ci hiam Topa aw. Lungdamna ding thu gen leng zong lungmuang thei kei ve Topa aw. Nang lo in lungmuang thei kei ning. Nang lo in lungmuang thei kei ning. Hih la hong request Alaska tung Topa'n thupha piaksak ta hen. Topa hong ve in aw ka pianna gam, a mi zatamte kong thumna aw ngaikhia in. Ka gam le mite khialhnate hong ngaidam inla, Topa aw, ka gam hong damsak in. Tuni Topa ka thumna hong dawng in. Sim lei, tan bang na hawm bang ci hiam Topa aw. Lungdamna ding thu gen leng zong lungmuang thei kei ve Topa aw. Nang lo in lungmuang thei kei ning. Nang lo in lungmuang thei kei ning. Lungdam ei. Tuna lungdam kohna hong neihsak dingin Pu Joseph Lian Bawi a samsuak hi ni. Khut beng ziahziah ni. A masa in ah ZIOK board member khempeuh nong kahtoh nadingun hong thum ing ei. Tua hong kahtoh sungin ah tuni pen kua hun manman lo cih a test na hi in ah, a tung masate tutna ngah, a tung nunungte tutna ngah lo cih dan hi. A hiang vantung gam khawng bel a tung masa tung nunung om lo ding ahih ciangin a hanciam tek ding dan hi. Hong kahto vua leh. Hih teng hi, ZIOK board member, ZIOK 2022 pan 2024 ka seppih maw. Tua leh lasate thugente cih khawng tha i ngah om a leh pakkual kipia thei hi. Hia takah pakkual kizuak hi maw. Tua hong zasak ing ei. Inah lungdam kohna tamzaw bel hih bulletin sungah a ki-atsa hi inah, a hiang hong simsuk zalzal ning inah. Lungdam ei le, board member pih teng na maban tek vuah na zom kik vo le, lungdam ei. A beisa sunga lungdam kohna i zong inah, sumpiate i zong inah hun lapin ki-update man lo leh hong kipiak na hak, hong kipia hak zong om ahih maninah, tua hanginah bulletin tungah a suak man lo zong om ahih maninah, tuate hanginah ko kicin lahna i zongin, no kicin lahna i zongin hong thum ing ci, tua hong gen nuam ing ei. In thu hong gen dinginah, lungdam kohna hong gen dingin, tua khit cianginah ka thugen nop zong pawlkhat om in hong gen dinginah, tua Pu Khup Khan Thang in, Pu Khup Khan Thang inah dot loh thu dot a cih danin tuni sap loh thugen dan hi ning inah. In, tha na ngah na mun uh om a leh khut na betsan geihgeih uh la, khut kibeng a kisawlsawl khawng zong a na huai inah, khut a beng zo, khut a beng thei ding a, a beng zo ding sen a thu kong gen theih a leh kei a siam hi ning inah. In, tua a masan gen nuam ing ei. Inah lungdam kohna panpah ni inah, Zomi Nam Ni 2023 hong sim khempeuh tungah lungdam mahmah hi. I minam ni nuamtaka i bawl theih nading inah, thu hong vaihawm ZIOK board member-te tungah lungdam mahmah hi. Tua khit ciang inah sum le pai tawh hong panpih pawlpi mite ahi zongin, Zomi business neite ahi zongin ah, khuap kipawlnate ahi zongin ah, tua khit ciang inah a mimal a hong pia khempeuh i biakpa Pasian inah a zah tampi in thuksak kik ta hen. Tua khit ciang inah thumanpha hong gen ding ahi, hiah Jings Police Department-te tungah zong i lungdamna i pulak hi. Tua khit ciang inah mun tuamtuam pana hong ki-et theih nang inah, live a ki-et theih nang inah, a van teng kawm le a mi mahmah zong full taka hong kipia Evan Lalpu, Good Harvest Ministry-te tungah zong lungdam mahmah hi. Tua khit ciang inah, sutchia ahi zong inah live stream ah hoihtaka a ki-et theih nang inah, a nawngkai, a awk cih khawng, camera-te a hunhun a a kilaih theih nang inah hong sepsak ahi Tang Sian No le Tang Khai Boihte tungah zong lungdam mahmah hi. Tua khit ciang inah ngeina lam hong neihsak ding ahi Zomi SDA khangnote tungah zong lungdam mahmah hi. Tumging hong tumsak, a pil a siamna, a pilna uh a siamnate sit lo inah music hong tumsak tumging siamte tungah zong Pasian in thupha hong piaksak semsem ta hen. Amaute tungah zong lungdam mahmah hi. Tua khit ciang inah, mipi la hi ta leh, gam itna, minam itna, gam ngaihna la, ngaihtak le ngaihnop tak inah, zaknop tak ding inah hong saksak ahi lasiamte, i lasiamte tungah zong lungdamna i pulak hi. Pasian in a pilna uh, a siamna uh, a talente uh hong phungvuhsak semsem ta hen. Tua khit ciang inah music tawh kisai inah, Zomas Tulsate tungah zong lungdam mahmah hi. Pasian inah hong phungvuhsak semsem ta hen. Tua khit ciang inah, kipatna ahi zong inah, tawpna ahi zong inah, a huam thungetna ahi zong inah, i cialte ahi, hiah Sia Mung Tawng ahi zong, Sia Sian Pu ahi zong inah, Pastor Threnga ahi zong inah, amaute tungah zong lungdam mahmah hi. Hih banga hun nong piak uh lungdam mahmah hi ung cih ZIOK min tawh pulak nuam ung. Tua khit ciang inah a pualamah, a siang sepsak ahi zong inah, security hong sepsak ahi zong inah, en hun nuam ngah thei hi ta mah lehang, amau a nasem lai tuate tungah zong lungdam mahmah hi. Tua khit ciang inah, Mikangpau tawh kam hong leksak ahi, kam leksak khempeuhte tungah lungdam mahmah hi. Tua khit ciang inah, bulletin tungah a ki-at man lo. Tua pen, hih Zomas ten, lasiam ten, la a taih nang inah biakinn hong kawm EBC, Sia Lian Tuang, Sia Lian Teng Tuangte tungah lungdamna i ko hi. Tua khit ciang inah, a dang teng bel no na sim unla, hih khua kipawlna pan inah, sum pia a ki-update man lo, Saizang pan inah 100 cih na behlapsak unla. Tua khit ciang inah, Langzang 50 ia. Cian pak kei ngei, at kha kei ngei, Langzang in zong pia hi cih maw, tua pen ko kicin lahna hi. Tua khit ciang inah tu zing mahmah inah Zodeih ten 200 hong pia ahih man inah Zodeih zong na behlapsak unla, tua pen amau hong lap lo suak ahih man inah tua dan hi inteh. Inah tua teng lungdam kohna tawh kisai hi inah, dena ka gensa mah bang inah thu tawm hong gen nuam ing. A masa inah Lai Siangtho simna hong nei ning. Korin masa a lian 13, a neu 13. Tu laitakin a om lai thu thumte in upna, lametna le itna hi a, tua thumte sung panin itna mah a thulian pen ahi hi. Thugen siam lo ka hih manin ah ka gen dingte lai-ah ngat ka hih manin ah a lai-in hong sim ning inah a gen dan mah inah hong na ngaihsutsak un. ZIOK pen 2004 kum inah Tulsa tung masa i zahtak i siasiate le minam makai masa pawlkhat in a na patkhiat uh ahi hi. Mai kum hileh kum 20 pha ding hita a, hih ciang dong tonpih i biak Topa Pasian tungah lungdam i ko hi. I Lai Siangtho sim mah bangin upna Upna ah ZIOK in kum simin Zomi Nam Ni le Khuadote bawl det ding tupna kinei hi. Ahi zongin sum le pai kisam den ahih manin kilungkham mahmah hi. Kua tengin sum hong pia ding, kuan bangzah pia ding kithei khol lo hi. Ahi zongin upna tawh kikalsuanin thu kingenin ma kipang toto hi. Pawlpi danin Nipi ni sumpi kidong ding cih dan hi loin thunget kihat mahmah hi. Pasian in ZIOK makaite thungetnate hong dawngin pawlpi khua kipawlna le sumbuk neite hong lawngin hong piakhiasak ziahziah a, hih bangin i minam nite nuamtakin a bawl thei ihi hi. Pasian in na piakkhiatnate uh a zah tampi in hong thuk kik henla hong mazangsak semsem ta hen. Upna tawh i kalsuanna gam minam vai-ah tulaitak Kawlgam thu le minam vai lamah i muhdan le i updan kibang lo pawlkhat a om hi. Tua i galte i telcian ding thupi hi. Pawlpi biakna lam tawh genteh lehang i biak Pasian khat bek ahih hangin i updan le i sandan kibat loh manin pawlpi tuamtuamah i om ngeingai hi. Updan sandan kibat loh nate tawh kitawng kiselin ni tumsak leng i hun hong mawk pei ding hi. Minam vai ah zong pawlpi, minam vai ahi zong, pawlpi vai ahi zong, i updan, i sandan le i pandante mun muanhuai, mun manah i pangkha hiam cih pilvang takin i om ding thupi mahmah hi. Tua khit ciang dena i Lai Siangtho simna a nihna lametna maw? Lametna tawh kisai inah i gam le minam a dingin gam nuam, gam hoih le gam khangto lunggulh ciat hi hang. Tua ahih manin lametna tawh kikalsuan ciat hi. Lametna tawh i kalsuan laitakin i gam minam a ding i sep i bawlnate ah thuman thutak tawh ka kalsuan kha hiam? Hih ka lampi tawt in ka lametna hong tun takpi ding hiam cihte etphat huai hi. Ka lametna tawh ka mapannate i gam i lei ah i minam a dingin khantohna takpi a piang ding mah ahi hiam cih kisittel ding kisam hi. I gam i lei i minam in nang hong muang hi. Nang tungah lametna nei hi. Thasan in, na pilna, na siamna le na neihsa tawh mapang in. Nang tektek hong ngak hi. Vantung gam i lunggulh manin zong lametna mah tawh i om a, i kalsuan hi. Tua i lametna i ngah theih nadingin Pasian deihdan le ama na sep kul hi, hanciam kul hi, piakkhiat kul hi. Tua khit ciang a tawpna itna. Pasian in leitung mite hong it a, tuate sung panin Zomite zong a pa hi hang, a kihel ihi hi. Lai Siangtho i sim ciangin Pasian mahmah in zong ka mite hong ci tangtang hi. Tua ahih manin minam cih pen bangbang i sem zongin pampaih theih lo, pampaih theih om lo hi. Tua ahih manin Pasian na a sem pawlpi kem sia siamahte na mite uh hong it un. Pasian pen a hoihna le hong it dan pen ei pau in zong ngenin hopih leng hong za hong dawng thei hi. Mikang pau English in ngen leng kingah deuh cih dan hi tuan sese lo hi. Ka neu lai-in ei pau ka thei kei a, ka nu ka pa in nunu papa cih bangin hong pattai in ah hong sinsak hi. A man lo kammal zat zia le hong hilhin ka kum tawh kituakin ei pau in ka siam toto hi. Ka sang kah ciangin sang inn ah Kawlpau ka zang a, ka nu ka pa in inn sungah ei pau hong zangsak ahih manin ei pau ka siam suak hi. Pasian in hong muang ahih manin ta hong pia hi. I tate itin pantah ni. I tate ei pau ei lai i ngeinate tawh pantah ciat ni. I ngeinate hilh ni. Zomite ki-itna hilh ni. Hih bang danin Zomi Nam Nite biakpiakna pawlpi sungah kho kipawlna le kipawlna tuamtuamte hih danin ei pau ei lai in ah i bawl i zop suak nop leh i tate pen kong gensa mah bangin pantah ciat ding hi hang cih hong hanthawn nuam ing. Itna tawh khat le khat mawhna kimaisak ni. Pasian thu um taktak, Pasian na sem taktak, Pasian thu a zui taktak i hih leh minam kipaisan thei lo hi. Mawhna kimaisak kul hi. Kawl kumpite ngeina hoih lo, lungsim hoih lo teng ei a khangsa teng in hih taka khangno lungsim siangte tung kiawihuai lo leh pammaih ka sa mahmah hi. Tulsa a tung masa pawlpi makai, minam makai ahi zongin ah na kitelkhialhnate uh Pasian itna mah tawh kimaisak unla mapang khawm ciat ta ni. Kimaisak hun ta hi. Biakna pawlpi khempeuh zong Zomi Innkuan member hi a, Zomi Innkuan member khempeuh zong pawlpi kemah member ciat i hi hi. Tua ahih manin kuamah a kikhen thei lo i hi hi. Mi khat in guatuai nei a, inn a umna pen bang ahih cianga, gua mah ahih cianga, gua aw, na sungah ka om a, kei sungah nang ka om hi, a cih dan ahi hi. Pastor, i Pasian nasemte ahi zongin ah, pawlpi memberte ahi zongin, Zomi khempeuh zong tua dan mah i hi hi. Kuamah a kikhen thei lo hi hang. Tua khit ciangin ah veina le deihsak luat manin genkhelh a om leh hong maisak un, ka lungdam. Lai Siangtho khat hong sim lai ning. Kolose a lian 3 a neu 14. Hihte khempeuh banah mi khempeuh kilemtakin a hong omkhawmsak thei ahi ki-itna na bulphuh un, ka lungdam. Kicing taka lungdamna hong kohsak le hanthotna hong pia Pu Joseph Lian Bawi tungah lungdam mahmah hang. Amah le i makaite thapiakna in khutbetsak ziahziah ni ei khatvei. Bek tham lo dena la hong saksak Tang Thang Bawi le Lia Mary Mangnu tungah zong lungdam mahmah hang. Amau zong khutbetsak ziahziah lai ni ei. Okay, tuna next a pai le hang maw. Lamna tawh lak ding Zomi SDA khangnote tung panin a muak hi pa ni. Ina amaute a kigin kal un ah announcement khat hong nei pak nung maw. Hih mikangte, hih minam dangte na i hall hui ah pen i ngeina i zong van teng zuaksak ina tua pen zong ei hih refugee teng huh nang khat in maw, tha va pia ciat ni cih zong tua khat hong gen nuam ing ei. Ciang announcement khat mah maw, security te pan a puah mawtaw a kang Toyota RAV4, plate number RVS 246 a cih khat mawtaw mei kimit lo cih hong zasak nuam ung ei. Ciang lamnate a man khit ciang a kigingsak dingin pahtawina piakna hong neihsak dingin Pastor Hau Khai, Pu Mang Sen a kigingkhol dingin thu zasak hang. Khit ciang amah khit ciang pahtawina piakna le thugenna hong neihsak dingin Jenks Police Department te a theisak khol hi hang, lungdam. Okay, tuna Zomi SDA te khutbetna tawh muak ngeingai ni ei. Okay, i vekin a i dam le khut lam ni ei. Tuni in ah i vekin ah a dam teng innkuan kim sitset dingin ah hong deih bawl ing. Tuni in ah Zomi SDA khangnote i hong lah ding ahih leh pen bel hiah USA ah a khang naupangte in ah theih lo ding na hi ciang maw, tawmkhat a thu gen nuam hang. In ah nidang in ah i pu i pate in ah amau i pasiante a biak uh ciangin ah zute khawng tawh maw, zute dawn in ah lam in ah tua dan in ah amau i Pasian na bia hi. Ahi zongin ah Khalsan Tonu le Topa in ah Jesu Pasian gupkhiatnate hong gen tak ciangin ah tuate i zak khit a kipanin ah a piangthak Pasian Jesu i, Jesu gumpa le honpa a sangte in ah nampi, namlian, namneu cihte kideidan lo in ah Jesu sungah pumkhat suak in ah Pasian biakhawm ziahziah uh hi cih lai hi. Tua ahih manin ah nu le pate in hih khuang in, khuangte pen mate nidang in ah dawi le kaute biakna hi ta leh tu in ah Pasian biakna in kizang thei hi cin mate i tate a lim tawh i lak theih nading in ah tuni in ah Zomi SDA khangnote in ah hong gen hi. Zomite Pasian sungah tui bang luang khawm ni, lungdam. Khut beng zia ni ei. Zomi SDA khangnote tungah lungdam mahmah hang, Zolam hong lamsak. Tuna a baninah pahtawina piakna neisak dinginah Pastor Hau Khai a samsuak hi ni. Khit ciang a ready dinginah Jeng Police Department te a zasak hi ni. Sia Hau Khai, pahtawina. Sia Hau Khai a om leh hong paito pah leh. Hih pen ka piak manah kong gen nop thu a khatah, tua i piak ding pen ei hi piak hi masa lo a, Tulsa Person of the Year cinah ei Tulsa khuasunga omte maw, ei mi bek ahi lo, mivom mikang a kuamah peuh inah kum sima hih Tulsa World tenah a piak zel uh. Tua sungah ei zong angtang huai takinah maw, tua minam hizah tak tampi tak om ding kawmkalah, ei mi sung paninah Sia Hau Khai inah hong ngah khai maninah tua pen i lungdampihna tawh ei Zomi Innkuan inah pahtawina cia en lungdampihna pia kik hi hang. Tua lungdam pahtawina lai pen ken hong simkhia ning. Lungdampihna, Tulsa World in khua le tui kisak theihpih, hatna, lainatna, makaihna a lakkhia mite pahtawina ah Zomi sung pan Hau Suan Khai, tun bel Sia Hau Khai maw, inah December ni 4 ni, 2022 inah Tulsa of the Year, Tulsans of the Year maw, 2022 hong ngah hanginah ZIOK pan Zomi Nam Ni in lungdampihna kong pia uh hi. February 20, tuni 2023 maw, Board of Director ZIOK paninah lungdamna i pia hi cih laipi pen, amah pen ei mi sung paninah maw, tua kuamah in ngah ngei lo ahi, Persons of the Year 2022 a ngah ahih maninah tua ei tenginah pahtawina pia hi hang cih tua lai hong sim nuam ing. Hehpihna tawh hong sansak in. Lungdam ei leh. Good evening. Hello, hello. That is really loud. Ngeih mahmah e, ci. All right. Well, thank you so much for letting us be here tonight. In tuni hih tengah nong muak vua, nong welcome uh nuam mahmah ung, lungdam mahmah ung, ci. Thank you. I'm Sergeant McNulty with the Jenks Police Department. In amah pen Sergeant McNulty hi na, Jenks Police Department pan hing ci maw. Thank you. Thank you. And we have some people here from the police department with me tonight. In keimah tawh hong pai khawm Jenks Police Department panin ah ka lawmte pawlkhat zong hong pai hi ung ci. This is Malia Stoner. In amah pen Malia Stoner maw. And this is our canine pet therapy dog for the police department. Hih pen canine therapy ui hi ci, a thupi mahmah ui hi e. This is Officer Arnold, and he'll have a brief presentation for everyone tonight here momentarily. In amah pen Officer Arnold kici in ah, den ciangin ah zong presentation hong pia lai ding maw. And over here is Officer Josh Simke. Amah pen Officer Josh Simke. Josh is our drone operator and our public information officer. In amah pen drone lam tawh kisai le public lam, mipi lam tawh kisai kizopna a sem khat hi ci. And this is Officer Crow. Amah pen Officer Crow. And she's one of our field training officers. Field training, training lam tawh kisai a sem khat hi. And this is Detective Scott. He's one of our detectives. In amah pen Jenks Police Department ah detective, a min pen Scott. He's going to be running the slideshow tonight that we're going to be showing momentarily. In den ciangin ah hih tengah hong kilak ding PowerPoint te aman hong letsak ding hi. Thank you very much, and without further ado, I'll turn it over to Officer Arnold. Lungdam mahmah ung, tuna presentation piakna hisak ni. I would like to start by showing a brief video that we prepared for you. In kong kipat nadingin ah video ka bawl khat uh tuang lak masa nuam ung. First, I'd like to say happy 75th National Day. In tuni Zomi Nam Ni 75 veina hong lungdampih mahmah ung e ci. Thank you for allowing us to present today. Ko lam panin ah ka thute uh hih bangin ah nong pulak khiatsak man un ah hun nong piak uh lungdam mahmah hi ung. The Zomi community is such a big and integral part of the Jenks community. Jenks community adingin ah Zomite pen thupi mahmah hi uh teh. It's an honor to partner with you and to speak with you. In note tawh hih banga i kithuah khop theih a, khut i kilet khop theih pen ko zong lungdam mahmah hi ung. This presentation is a brief introduction about the Jenks Police Department. In tua kong gen ding, kong pulak ding thu pawlkhatte ahi a leh Jenks Police Department te tawh kisai thu tomno pawlkhat hi ding hi. Next slide. Some of the goals of the Jenks Police Department are to reduce crime, promote community partnerships such as this, and enhance the quality of life of everyone in our community. Jenks Police te a sep ahi a leh nam thum kong gen ding a, tuate ah siatna beisak zaw ding, tua banah hih dana kizopna khangsak semsem ding, tua leh i nuntakna a nop semsem theih nading hi. Next slide. As a police officer and police officers, we respond to all types of calls. Some examples are accidents, disturbances, domestic abuse, fires, theft, medical emergencies, and so forth. In ko i ka septe uh ahi a leh phone hong kisam pawlkhat om ciangin ah in hih thute om thei hi. Khatna ahi leh motor accident ahi zong, innkuan sung kilemlohna ahi zong, meikhawng katna omte ahi kei leh zukham cidan ahi zong, guta ahi kei leh damlohna tuamtuam tawh siatna a tungte, tuate a huh a paite hi ung. If you have an emergency, please don't hesitate to call us. We would love to help you. Tua ahih manin ah emergency khat peuhpeuh na neih uh ahih leh tua hun peuhpeuh ciangin ah ko hong sam un, ko hong huh nuam hi ung, hong panpih nuam hi ung. Next slide. Here's an example of some of our amazing officers. This is Officer Crow and Corporal Solomon and some of the examples of the different uniforms that they typically wear. In tuna hih tengah uniform tuamtuam tawh hong silh uh mate. In amah pen Officer Crow hi in ah, a thupi mahmah, a nasepna zong a lian mahmah khat hi. Next slide. Our department also has other officers that aren't police officers but also serve the community, such as our animal control officers. In ko officer tuamtuam nei ung in ah, ka sepna tuamtuam uh om ahih mah bangin, in mi pawlkhatte ciangin ah mi tawh kizopna, mite huhna panpihna hi a, pawlkhatte leuleu ciangin ah ganhing lam tawh kisaite zong a panpih hi ung. This is Officer Graves and Officer Reed. They respond to any type of animal call. Officer Reed cidante pawl maw, amaute pawl pen hih ganhing lam tawh kisai siatna ahi kei leh tua thu tawh kisai khat peuhpeuh a om a, a kisap ahih leh amaute hong paikhia uh hi. Next slide. Here's an example of our fleet of the type of police cars and police SUVs that we typically drive. In hih tengah kimu limte pen maw, ko i ka hawl mawtawte uh hi. If you see one of these, you can stop us and ask for help. In hih mawtawte lampi ah lamkal ah na muh zenzen vua ahih leh, huhna khat peuhpeuh na kisap vua ahih leh, hong khawlsak thei, huhna hong ngen thei hi uh teh. Next slide. In addition to our normal enforcement activities, we also run a bunch of special events, things like marathons and parades. In hih danin ah ka sep uh tuamtuamte om banah, in hih palikna ahi lo maw, ka sep uh a dang event zong om in ah, tuate ahi a leh parade, taina cidan khawng ahi zong maw, in a tuamtuam hih tuamtuam nei hi ung. In the picture, you can see an example of our command trailer we use for disasters and large events, as well as our side-by-side we use for large, like, fireworks shows. In tuna hih tengah mawtaw a kimu thei pen bang ahih leh, in khuahun siat deuh ciang ahi kei leh a kisam mahmah ciangin a maw, hih tengah a nasia mahmah mawtawte zong om in ah, hihte tawh zong kizang thei hi. Next slide. I would love to speak very briefly. Tuna Officer Simpkins zong a gen nop pawlkhat om in ah, amah hun pia ni. Hello. Hello. I am a patrol officer with the Jenks Police Department. In amah pen patrol officer hi in ah, Jenks Police Department ah na sem khat mah hi. So my job as a patrol officer is to answer many calls. In patrol officer khat ka hihna tawh kei sep pen ahi a leh phone hong kisamte pen sang ing. The calls could be non-emergency or emergency calls. In tua phone call te ahi a leh emergency zong om thei, emergency lo zong om thei hi. The non-emergency calls could be anything from a fraud or any type of non-emergency report. A fraud, yeah, a fraud report. Non-emergency maw, emergency lote ahi a leh hih fraud lam tawh kisai a tamzaw hi. Or an emergency such as a traffic accident or an extreme tragedy. In emergency cih ciangin ah hih lampi tungah mawtaw kitaih maw, hi kei leh tu le tu a huhna a kisamte hi. As patrol officers, we drive the black and white cars that have the emergency lights and sirens. In patrol te i mawtaw helte hi a leh, in mei san in ah, in ciang lampi tungah ka pai uh ciangin ah, ka zat uh ciangin ah, mei san in zongte hi. With the cars, we use these to perform traffic stops on traffic violations. In ko i mawtaw zatte tawh ka sep theih uh ahi leh nam khat ah hih lam kawmkal ah thu palsat ahi kei leh hih mei san a, a khawl lo ci dan te pawh maw, tua dan lampi tungah thu palsatte a khawlsak tuate hi. Any interaction that you have with the patrol officer will always be recorded. In tuna i theih ding thu khat ah, hih dan a palikte khat peuhpeuh in ah lam kawmkal ah hong khawlsak a ahih leh, tua hong khawlsak hun panin ah na kiho tantan uh maw, in tuate ki-record, kikhum hi ci. The recording is through a body-worn camera. In tua recording te pen amau i pumpi tungah a om camera khat tawh ki-record, kikhum hi ci. All the interactions with police are always recorded for your benefit and ours. In nong tawh i kihona bek tham lo, palikte khat le khat ka kizopna uh, ka kihonate uh zong kikhum a, tua ka khumnate uh pen no a ding hi zaw hi ci. I would like to invite anyone that has any questions regarding legal reasons. In tuna hih thu palsatna thukhun tawh kisai ahi zongin ah maw, hih palik lam tawh kisai limlim, dotnop, theihnop na neih beh uh ahih leh, ko hong ho un, hong theisak nuam hi ung, theisak beh nuam hi ung. To always ask us. We want to be very friendly to the community, and it is our job to serve you. In ko i ka sep ahi a leh, no a ding a hong panpih ding, no a ding a na a sem dingte hi ung. Ahih manin ah, kote zong pen ka lauhuai mel limlem uh hangin ah, hong lau kei un ci. Never be afraid to approach us, to ask us a question. Again, we are here for the community. We are here for all of you. In palikte nong muh uh ahih leh, lau lo takin dotnop na neih bangbang uh a hun zui in ah kidong thei hi. Again, if you are wanting to become a police officer, please come and ask us, and we can show you how to become a police officer and the road that you must travel to get there. Tua banah ei Zomite sungah hih palik lam tawh kisai nasep lam a uk, a lunggulh, a lunglut, a sem nuam na om vua ahih leh, hih tengah mimal khat kimciat tungah kidong thei hi. Ko hong panpih nuam hi ung, nasep hong pia nuam hi ung ci. On behalf of the Jenks Police Department, we want to thank you for inviting us to your ceremony. Tuna tawpna ah, Jenks Police Department lam panin ah lungdam kohna hong nei nuam ung. Ko hih bangin ah hun hong pia in ah hunte nong zatsak manun lungdam mahmah ung. Nong muak manun lungdam mahmah ung. Hello. We'd like to take this time to ask the police department to remain on the stage and take a little time to give a token of appreciation at this time. Khutbetna tawh muak kik ni ei guai. On this plaque, it reads, "With our greatest appreciation, we hereby present Jenks Police Department for giving us a fascinating and instructive overview of the police force. This appreciation is presented on the occasion of Zo Minam Zo National Day, February 20th, 2023." Khut beng ziahziah ni ei. Woo! Ok, ok. Tuna i hun pen a lang bang a man ta hi a ngei maw cih zong kizasak hang in ah. Tuna a mabante dong gen dia to dia. Tuna la lamah pai kik ni in la, ama i lama phuah ngiat tawh la hong saksak dingin Ti Min Khai. Khut bengna tawh muak ziahziah ni ei guai. Ina a kiging ding ina ama khit ciang a kiging ding ina mite hon khan sam to suak pah nung ina hih ping pong te maw? Ping pong te, pahtawi piakna maw, khit ciang amau khit ciang hong kiging sakhawl ding ina IOC Dance Group a kiza sakhawl ini. Lungdam. Tun sung khat pan lai zom Zomi i le ngai ci le tuai. Tung sian mang um thuzui mi hi hang ei. Tuan pu pa ten Thang Ho le Lian Do thu bang cing zai lan na oi. Zo phual va tawh a kiciamte hi hang ei. Zo von tawi, Zo gam lei, Zomi u le nau, i sep thei bangin mapang khawm i gam zun ni. Zo von tawi, Zo gam lei, Zomi u le nau, i sep thei bangin mapang khawm i gam zun ni. Hei na peuh pan tunu i Zogam hong zun hong pua un cin, gam le nam in kikhualte hi hang ei. Pe le phungte tenna i vangkhua hong vil hong kia un cin, khua le tui ngil zo lote hi hang ei. Zo von tawi, Zogam lei, Zomi u le nau. Reverend Kap Suan Mung hi na, ZOK na lungdampihna pahtawina laipi kong pia uh hi ci na, a ni pen February 20 ni, 2023, Chairman ahih leh Cin Sian Mang Hatlang, General Secretary GS ahih leh Joseph Lian Bawi hi na, khutbetna tawh, hia siapa, eni leh, ma nong zai bu. Lungdam ei sia. Lungdam ei leh tuna i hunte, chairman te ap kik ni, lungdam. Yo, hoih tak ngai ung, lim tak ngai tung. Khangthakte music thak tawh kalsuan ung. 6, 8, 3, 4, country go go. Khangnote lungsim hong pawng zo lo. Lam ding niang ding, khangno lungsim hi. Hip hop music ngai lam ve ni. Mi pawlkhat ten hih bang la ahi a, mi kim khat ten hih bang la om kei. Tua bang ngaihsutnate take out, take out. Na mit hong in vei le tak en no, en no. Lam gei ah hun mawk bei in vak ding maw? Na lungsim niamte sangsak aw. Suk vak to vak, zu le sa ne, a pi na sa in. One by one. Hip hop, hehpihna tawh na ngai ni. Microphone, tawh sign hong gen ning. Na thak khat sun mangmang, heh le tak, kei ka zak. Hip hop, lam le khat tawh kalsuan ta. Hip hop, Zomi khangnote a ding. Hip hop, lam le khat hong pi ta. Hip hop, hehpihna tawh na ngai ni. IOC te khatvei khut betsak ziahziah lai ni ei. Wow, wow, siam mahmah uh mate. Lungdam mahmah maw, IOC te ahi zong, pingpong te ahi zong. Hi ciang team in khai tungah zong lungdam mahmah maw, la hong saksak. Tuna thugenna lamah pai ni inla. Okay, thugenna tawh na khat sak ding Chairman of ZIOK, Pu Cin Sian Mang Hatlang, khutbetna tawh muak ni inah, tak ciangin ah tuni a ding schedule dan teng gen to suak ning maw. Inah, sia thugenna man khit tak ciangin ah, Niangi te unau tung pan na kiginsak unla. Tak ciangin ah, a huam thungetna Reverend Doctor Mung Tawng in neihsak henla. Tak ciang genvai thungetna Pa Zomi Cin Pi in gensak ding inah, tak panin ah, Tulpan Kai tawh Solomon Tuang in hong nei ding inah, tak ciang thu khat hong gen ning cih Kam tung panin zo a za ding hi hang inah, tawpna la pen Zo Lau Kha Pa Lun ding cih date tawh i hunte pai toto suak ding hi hang cih hong zasak nuam ing. Tuna thugenna hong neisak ding inah, Pu Cin Sian Mang Hatlang, Chairman of ZIOK, khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Hello, i dam tek hiam o? Zomi mah kici ciatciat leng kei bang ngaihsa penpen mai ngei guai. Inah, hih bang inah a zahtak huai mi tampi, mata Zomi tampi le sia sia mah, pastor siate zong inah, biakna lam pan ei zong inah, a tuamtuam pan inah, mata pilna lam pan ei zong inah, zato lam pan cih bang ei zong inah, business lam pan a cih bang ei zong inah, mi thupi tampi tak hih bang inah, Zomi Innkuan Oklahoma hi i bawl, mata hih banga i kipum khat theih nadinga i bawl, mata hih banga i pawipite ah hih zahtak mipi kong muh maninah nakpi takinah lungdam le na vekpi tung vua zahtak nang pia ing. Kei kong gen ding pen tam tuan kenteh, ahi hanginah, a thupi ka sak ci ni. Kei a dinginah, haw, hih pen ka mipihte tungah tulaitakinah kei makai khat a hong kiseh ahi mawk tak cianginah gen leng hoih ding hi cih tua ngimna ngaihsutna nei ka hih maninah thu tawm cilik bek hong gen ding hing. I zakzaksa hi zong thupi lua zong hi kei, ahi hang a thupi lo ci leng lah thupi mahmah leuleu hi. A hangin pen ki-itna mah thupi sa pen ka hih maninah tua mah hong gen nuam ka hi zaw hi. In, thului thunungte tawh buai nawn lo ding cih tua thu khatna ah kong teelkhiat thu hi. Thunung thuluite tawh buai nawn lo ding cih cianginah, ei Zomi sungah ci mai ne, tu-inah i pom theih ahi Zomi i cih tak cianginah, pau awkaih tuamtuam tawh maw tawh a kikhen ngeingai, nidang lai-inah Kawlte inah lai hong bawl cianginah ci mai ne, Kawl kumpi pen, Kawlgam a dingah Kawlte pen Kawl kumpi, i kumpite hi pah lel maw, tua bel gen na vet zong om lo, ahi mah uh hi. Zong, i tuh sawm hang zong kituh zo pak kenteh ci mai ni maw. Leitung pen bel a tam zawzawte hi zawhna a kideih hi mawk inah, me kiteel tawh a kivaihawm hi mawk ahite maw. In, ei Zomi tengin me, ei vekpi inah naunenna kipan i inah i ui khawi i ak khawi teng bek na tawm me piasak inah i bek inah i pia zong a pen Kawlte pen Banga zo nai lo di lai ve, metang tawh maw. Bang ci le amau na tam zaw photphot ahih cianga ci ni. In, tua lakah amau hi hong piak ahi minam koh min cihte khawng maw taw. 53 bang na phasak dan uh ahi ve maw. Zeizai zawzen a, ei khamtungah ci ni. Tampi tak na phasak in ah. Ahi hanga ei pawl zong tun, pilna khawng kinei to ta, sang khawng kikah to thei ta in ah. I pilna pen, i sangkahna pen, amau i sangkahna khawng mah sang i kah toh takteh, ka laisai lawmten tam hong phasak tak ve ci-in ah, ei pawl in ah, hei, hih zahzah hi khang ei, ko pen Zomi hi ung ei, hih sung panin ah nambat honpi khat pen, maw taw, amau dena 53 laka a koih zeizai hon khat pen, hihte khawng pen ko ka pau bek uh hi lel hi, maw taw, ka pau cih cianga, i tanthuat, maw taw, Kawlpau bangin le a tanthuat hi leng, i dialect a niam a sang i aw pau dan bek hi lel hi, cih tel ta hi tak cianga, Zomi ci-a ei teng pen tampi tak, dena hong khen zeizai uh hon khat lak pana ei Zomi ci-in ah honpi mang khat mah, tua nam khat bek tawh a kiding ziau ahi ve. Tua pen tu donga amau hong theihpih uh zong hi napi-in ah, yang zong laibu sungah kiciamteh lo cih tawh, naingan zia maw taw, hih ciah pai mialmual bek hi in ah. Ahi hanga ei Zomi sungah i theih dingah pen tua i pau i ham a kibang lote in ah ei teng pen hong khen lo ding. I vekpi-a Zo awkaih tawh a pau a om ding, Sihzang awkaih tawh ahi zongin ah, Teizang awkaih tawh ahi zongin ah, Dim awkaih tawh ahi zongin ah, maw taw, a tuamtuam ci mai ni, Tonzang cih khawng, Saizang cih khawng, bang zang khawng om lai dia, Tualzang khawng maw taw, zang khempeuh ci mai ni, zang vive, Zozang khawng ci mai ni, a tuamtuam. Hi in ah, ei pen tuate khawng tawh kikhen sawm kha mawkmawk e. Tua pen ahi ding hi bet lo ci ni, a kitheisak pahpah maw. In ah US bang i tun cianga pen hihte khawng pen hong tawta huai sim tham tai ve. Tuate ciang khawng tawh i kikhen khak leh, i pau ciangciang khawng tawh i kikhen khak leh ci ni. Nidangin ah tua om hi, ko tua koh nei ung cih kengkang khawng tawh pen tu laitaka i khangnote en le hangin ah hong nak buai loh lua ding. In ah tua pen i theih gige ding. Tua i tak cianga i ta i naute pen i pattah zia ding pen tua ei tu laitaka om ulian tengin ah tavuan a nei ve. Tua i cianga gen ding, Zomi sungah hih dan hi, pau nam tuamtuam om hi ci-a kigen ciatciat ding. In ah ka vek vua, ei teng tua dan teng nidang lai-in ah tua ci-in ah lai-a tua ci-a kiciamteh ahih man lel in ah, a koh tuamtuam tawh a kikhen tawh kibang napi-in ah, ahi hangin ah koh neih tak lo hi maw. I veka i pau kitel, awkaih tawmcik bek kilamdang, tua manin ah hiah Zomi ah i veka a kihel hi hang cih pen a Zote lam zaw deuh i hi zong, a Sihzang lam zaw deuh i hi zong, a Teizang lam zaw deuh i hi zong maw taw. Tua pen i veka i tate tungah kipawl theihna lungsim pen guan ding cih pen tua khat a kihanthawn nuam hi hang. Tua danin ah i kihanthawn kei leh tu laitaka i buai teptup pianpiante maw taw. Nidang ciangin ah, ei tu laitaka om teng om nawn lo ding hi ve. I hun pen tun bang kei zong ka theih loh kala ka kum zong na paipai a ve. Tuma kum 10 lai khawngah Zomi innkuan sungah ka kihelhel ka cih khawng pen ka theih loh kala kum 10 na cing khin na hi ziau a ve. Tua kikal sunga pen ka sep dinga kilawm tampi tak, a hoih tampi ka ngaihsut khak om napi-in ah, yang ka sep man loh honpi khat nam mawk ahi ve. Tua hi cianga tuni-a hong pai ah ei Zomi ci-a pom thei maw taw. Ahi zongin ah ei teng pen a ki-itte hi hang, a ki-it dingte hi hang maw taw, ci-a a kitelsiamte ei teng in ah i tate tungah tavuan nei hi hang, hilh ding tavuan nei hi hang cih tua a kihanthawn nuam phapha hi hang. Tua dan a i kihilh kei nak leh i tate pen tu laitaka i buai teng tum dan mah a, tu zawh kum 20 maw, kum 30 maw thei khang na buai toto lai ding uh hi mawk ahi ve. In ah tua pen itna kihilh lo hi man ahih cianga maw. In ah tua ahih cianga tu laitaka ei nu le pa kuamah peuh in ah itna mah bulphuh a, a kikhen thei lo taktakte hi hang ci-a maw taw. Ko pen tua deuhte hi hang, ko original deuhte hi hang cih khawng tawh i kihilh khak het loh ding tua pen a kihanthawn hi hang. Khatveivei ciangin ah i ki-original sak nop luat takteh buaina tampi tak om hi. Zogam ah zong, tua dan mah bangin ah maw taw, ko pen khuasatte hi deuh ung in ah cih khawng ahi zong maw taw, ko pen a masa deuhte hi hang. Tua pen tuhun i democracy paizia zong hi nawn lo ahi ve. I khangnote in tuate khawng pen lungkim bangci a ne zo nawn lo uh ci mai ni, zong hong kin nawn vet lo uh. Tua hi tak ciangah ei nu le pate tungah mawhna om loh nadingin ah tua kipanin ah i tate i naute maw taw hoihtakin ah hilh in ah eite pen Zomi mah ah kipumkhat ding hi hang cih mah ci to tenten le hangin ah tua pen i mailam a ding maw taw a hoih mahmah ding step kahlei maw tawh a hoih mahmah hi ci-in ah tua kigen nuam hi hang. Khat veivei ciangin ah kahlei pen kahto lehang in ah a baih ding a, a cial tom to tawh, a cial tom tawh hi dingin ah kahto leng baih ei ve maw. Ahi hang a, a kahlei a cial pen sangsak leng, ahih kei leh kigamlasak leng ci ni. I tun nopna pen tunglam hi napi in ahi hang kikah zo lo ei ve. Tua khawng dong i theih gige ding dong, a thei khinsa i hih hangin ah a kihanthawn thawn hi hang. Pawlkhatte in ah idea hoih mahmah nei. Tung baih nuam lua in ah a kahlei uh deihtaka sangsak kha ahih cianga ci ni, a cial deihtaka sangsak kha ahih cianga a tomno a tomno a hih to leng tawmtawm a sik to ziauziau a kah tohtoh theih ding mun dinmun khawng pen a cial sangpi taka ahih tak ciangin ah kah hak in ah maw tawh mi khempeuh in kikah zo lo in ah tua panin ah buaina kiom den hi ei mi sungah. Tua pen tulaitaka makai a sem nuam ci ding maw, ahih kei leh i mi sung i sa sungah kei pen tawmcik le khat tei deuh ing ei, ahih kei leh thu thei deuh ing ei, ka theihna tam deuh ei a ci pawlkhatte in ah hoihtaka i ngaihsut ding tua kisamsa ing. A tungtung nuam lua kisa in ah i kahleite maw tawh a cial pen kigamlasak in ah i dawh hang ei mipi ei vekpi in ah tangpi tangta a ding baih lo ahih manin ah tuate khawng zong hoihtakin ah ngelsiam ngaihsun siam in ah mipi khempeuh hoihtaka i kahtoh diamdiam theih nading tawh tua dan policy tawh paito leng tua hoih ding hi cih zong tua i khantoh nadingin ah tua tawm a gen nuam hi ing. Tua khit ciangin ah tua pen system kici in ah system pen hoihtaka tua kipan ah i neih kei leh ci ni, hauhna ahi zongin ah sum tampi neih theih nading pen system na kisam hi mawk ahi ve. In tua system pen bang hiam cih leh tua dan a sikan ahih kei leh thukhun ahih kei leh zuih ding maw tawh a ban a ban a zuih ciatciat ding. Ei i om nawn kei zong a, tu laitak a nang le kei i om nawn kei zong a hih kipawlna pen a paisuak zo ding. Tua gelkholhna pen system hoih kici ahi ve. Pawlpi ah ahi zongin ah, minam sungah ahi zongin ah, business sungah ahi zongin ah, tua system hoih tak pen i neih kei leh cikmah in ah kikhangto ngei lo ding. Tua system hoih i neih nak a leh lah nang kei tu laitak a a semnu a sempa i om nawn kei zong a, tua i phuatkhiat khat limlim, pawlpi ahi zongin ah kipawlna, minam kipawlna ahi zongin, sipuai maw tawh hih sumbawlna ahi zongin ah tuate pen na na paipai lel ding a system zui a. Tua pen leitung mi khempeuh tu laitak a a lawhcing i cih business nei khempeuh maw tawh, business a sem khempeuh hi system tungah amau a na pai na hih man a, tuni ciang dong amau pen cikmah un ah a sum uh tawh kiam kik ngei lo. Amau a om nawn loh phial hang tua company pen paipai suak. Tua hi ciang a ei mi sungah system hoih mahmah i neih ding tua pen thupi hi cih khatvei tuni in ah Zomi Nam Ni ah kigen kik hi hang. Tua khit ciangin ah i ngeinate kemcing ni. Ngeina kemcing ni cih tak ciangin ah a hoih mahmah ahi a sang pen Pasian i biakna pen ei Zomite a dingin ah tu hun a dingin ah i ngeina hisak ta hi hang. Tua ahih manin ah i ngeinate kemcing tenten ding cih pen tu in ah i khangnote hoihtakin ah gen ding hi hang. Hih US sung en leng nak poi mahmah ta hi, upna lamah. Numei pasal gen kei, numei pasal in numei ut, numei in pasal ut cih khawng a tuamtuam ci ni. Pasian in hong bawl ahi lo. Tua na khit banah numei la ut lo, pasal la ut lo cih khawng dong a kiom lai ta hi ve. A buaihuai zia maw? Tua ahih ciang a i ngeina hoih ahi i biakna, Khristian Pasian biakna pen hoihtakin ah kemcing tinten, kemcing tinten ni cih, tua zong i mipi sungah maw tawh ei khat le khat a kihanthawn dingin ah tuni in ah tawm a gen beh nuam lai hi hang. Tua khit ciangin ah a tawpna ah ka gen nop penpen ah itna masuan nanna vaihawm ding hi hang. I upnate pen kibang lo hi. Nang upna, kei upna, i sandan kibang lo hi. Tu laitakin ah Zogam khawng en leng, i paikhiatna ci ni, Kawlgam en leng in ah buai ahi ve. Tua a buai hanga pen ei hi taka teng buai ding hi peuhmah lo ahi ve. Tua buaina hanga ei hi taka om Zomite buai ding hi peuhmah lo. Pasian in ah a deihna khat om a, ei hi tu laitaka hi Zo, US a tung teng pen a model dinga, Zogam ahi zongin ah, i Zomipihte dinga zong ah model dinga Pasian in ah hong haihkhiat a hong tungsak hi dinga ka upmawhna khat na om ahi ve. Tua hi cianga ei teng in ah model lak ding hi hang maw tawh. Tawmkhat ei hi deih loh khat kigen kha leh, ahih kei leh ei hi deih loh, i san theih loh khat kigen kha leh langpan pah maw tawh, a langkhat ah deihtaka kengsiah pah, ahih kei leh gensiat citaka gensia pah cih dana bang cia lungsim toi maw tawh, lungsim toi ngaihsutnate pen i mi sung panin ah i paihkhiat hun ta hi ci-in ken hi tak teng pan ah gen nuam hi. Bang hangin ah maw tawh, a pai tai kidem tektek, i kung tai in i kung ding thei hi ve. Maw taw, marathon tai ta leng in ah i kung ding i theihsa hi ve. Tua kung dongah ei tai in ah i vek a taikhawm na piang in ah, bang hang in ah a taikhawm ciatciat, nang i gualzawh nop nang in ah na gei-ate khat a keng suihtansak nuam sese na hiam? Ngaihsut huai mahmah hi, Zomite. Hih thu ka gen ciang khatvei ciang bang ka khitui luang nuam zawzen ahi ve. Kei hi lungsim tawh kituak lo lua ci mai ni. Nang i gualzawh nopna hang khat leltak in ah, maw taw, nang idea khat na gualzawh nopna hang leltak in ah, bang hang in ah na sanggam, na laizom, na gei-a om khat na kitaitai, na kidempih, ahih kei leh na tonpih khat bang hang in ah a khe suitan nuam sese, bang hang cilphih nuam sese, maw taw. Tun Zomi Innkuan zong leitung vannuai-ah tu ciangciang ci mai ni, tu laitak ei om tengin i theih ah, Zomi kipawlna lakah a gol pen kipawlna hi ve. Neu muh ding hi peuhmah lo. Kipawlna khat phuan ni, kei tawh kipawl ni cin, ken hong zawn dingin tuna kipawlna khat phuan leng in Zomi Innkuan zah a kilawhcing kha zo lo thei dingin a um kai ve. Baih lo. Hih zah a i kipawl theih nading maw taw. Hin tua pen makaite in ah i theih ciat ding, tua pen kei man thupi sa mahmah hi. Tua ahih nak leh bang hang in ah, maw taw, kigen siasia tuan kul sese hiam? Tu laitak kigen a bang, Zomi Innkuante tua ci, tua ci, maw taw. Ahi zongin ah mipil misiam tampi tak ei Zomi sung pan ah hong khangkhia ding a, tuate pen ei in ah i vekin ah a kuakua, maw taw, paihtuam nei lo a, a pil a siam a om la kipahtawi siam ding. I vekpi in ah nuamsa khawm ding. Hih i gam i lei ahi lo, maw taw. Hih gam sungah, ci ni. I gam i lei ahi lo. Hih gam sungah ei le ei mah i kipahtawi a, i kipi bawl a, ahih kei leh minam dangte in ah ei pen hong neu muh ding hi cih pen mi khempeuh i theihsa hi. Tua ahih manin ah i kiciamnate zong mangngilh kei ni. US gam mi a suak nai lote bang gen nuam keng. Ahi hangin ah US gam mi a suak khin peuhmah i kiciamna om hi. Maw, allegiance a kici. Lan, US a lan tawh zong kiciam hi hang. Maw taw, i gam tawh zong kiciam hi hang, US a lan tawh. Tua sungah bang gen hi a, i paikhiatna i gam lui panin ah, maw taw, bang ci dia, vang, ya thu ci dia, Kawlpau bang kawm kik liangin ah, zaliatna ahi zongin ah, maw taw, titsa ci ni, bang, min liatna ci ni, ahih kei leh kamciam i neih ngeite khempeuh pen. Mah hi, khuamial vangliatna nasepna, dawimangpa deihlama nasepna khempeuh tuni takin Jesu min tawh ka hemkhia uh hi. Zomite zungah kilemna, ki-itna, kithutuahna, khat le khat kingaih theihna, ki-it theihna, kimaisak theihna, kilaptoh nopna lungsimte hong guan ta in. Topa, ko Zomite nang hong it mahmah hi napi cinin, tua nong itna phawk mel lo a, ka ut banga gamta a, ngaihsun a, kampau a, kiphatsak a ka omnate uh ka mawhna hong maisak ta in. Hong hehpih inla, na Kha Siangtho tawh ka mawhnate uh hong kiphawksak in, ka khialhnate uh kiphawk in, kiniamkhiatna tawh nangmah kiangah na khephungah hong zuan dingin thupha hong pia ta in. Topa Pasian, ka Zogam uh hong damsak ta in. Ka leitang uh hong hoihsak ta in. Ka tuinakte uh hong hoihsak ta in. Ka singkung lopate uh hong hoihsak ta in. Zogam sungah a piang ganhing khempeuh zong thupha hong pia inla, ka anteh, ka singkungte uh, ka khaicite uh zong thupha hong pia ta in. Tua banah Topa Pasian, Zomi tate hong hehpih inla hong pilsak ta in. Pilna i atna ka bulpi nangmah hi teh, hong pilsak in. Gual lai-ah na minthan nadingin hong lamto lai ta in. Khangthak ka tate uh, Pa Pasian, pilna hong piaksak ta in. Cimna hong piaksak ta in. Thumuhna hong piaksak ta in. Nangmah zahtakna lungsim hong guatsak ta inla, Topa Jesu Khazih hong itna le hong gupkhiatna mahmah thei a, mu a, Jesu Khazih Gumpa le Topa sanga nei a, nong piak gupna khamuanna tawh hih ka tanote uh hong khangto ta hen. Nangmah mai le mite mai-ah maipha hong ngah ta uh hen. Zomi sungah Nangmah hong um na tate pawlpi tuamtuam a min tawh ka om kawikawi uh hi. Pawlpite sungah zong khanlawhna hong piangsak ta in. Nangmah sungah nopsak semsemna hong piangsak ta in. Pawlpite sungah kikhenna, kimuhdahna, kilangpannate bei henla, kithutuahna tawh khut khat tawi khe khat khai bangin, kua pawlpi, kua pawlpi ta leh na Kha Siangtho tawh kopin na min hong thangsak pawlpite hong suaksak ta in. Minamte hong suaksak ta in. Ka sepna, ka bawlna peuh ah nangmah zahtakna tawh semin, ka sep khat peuhpeuh zongin citakin, ka company uh a ding zong thupha ka hih nadingun thupha hong pia ta inla, ka company mai uh ah, uliante mai ah maipha hong pia inla, ka zate uh khangin ka khasumte uh khang ta hen. Ka bonus ngah dingte uh khang ta hen. Mun tuamtuam, leitung mun tuamtuam ah a kithehthang Zomite ka omna ciatciat uh ah maipha hong pia inla, hong angvan inla, na min a ding hong lamto ta in. Thupha hong pia ngiat ta in. Hong cidamsak kim inla, hong khantosak kim ciat ta in. A khansih om lo dingin thupha hong pia ta in. Nangmah deihna hun kicing nai lopi a, a si baihte hi loin, nungta in damin na tampi tak a semkhia zote hong hisak ta in. Na min a dingin thupha hong pia ta in. Zomite ka vaihawmna peuhpeuh ah Topa na Kha Siangtho tawh hong ompih ngiat inla, vaihawm siamna, geel siamna, ngaihsut siamna, muh siamnate hong pia ta in. Kithutuak takin khut khat tawi khat, khe khat khai bangmah in, unau ka sanggam khat kei le mu phawkin, ma pangkhawmin, nangma minthanna lianpi Zomite hangin hong piangsak ta in. Na kumpi gam zai ta hen. Zomite cidam ta hen. Zomite hau ta hen. Zomite pil ta hen. Zomite na min a ding thupha hong pia ngiat ta in. Bangkim bangkim ah daupai masanna a nei le a pia thei Pasian, ko na ta Zomite tuni-in ka omna ciat uh ah, Kawlgam uh ah hi ta leh, ka gam uh Khamtung gam ah hi ta leh, ka omna tektek uh ah ka nu ka pa, ka pi ka pu, ka u ka nau khempeuh zong a vekpi in na na kepsak inla thupha hong piaksak ta in. A lauhuai thuging tuamtuamte pan hong kepsak ta in. Ka galte un hong um cih mah ta se leh, tua sung pana bittaka hong um thei Pasian in ka itte khempeuh na na humsak inla, na na bitsak ta in. Kote zong hih tengah America khawngah accident theihna ahi zongin a tuamtuam te panin hong kem inla, bittakin vakin pai-in ciahin vaikuanin nuam a sa semsem Zomi na tate hong hisak ta in ci-in, minthanna, pahtawina, ukzawhna khempeuh Topa nangmah pia in. Ka Gumpa uh Jesu min tawh hih thu teng kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Topa in thupha hong pia ta hen. I Zomi bup a dinga thu hong ngetsak Reverend Dr. Mung Tawng tungah lungdam ko hang. Tunah genvai thugenna hong neihsak dingin Pa Zomi Cinpi a samto hi ni. Khut betsak ziahziah ni. I damkim tek hia ci-in hong dong nawn lo ding hing, a cidam siset hang pai na hih manun ah. Hih bangin ah a zahtak huai, a melhoih, a cidam siset Zomi u le nau a neu pen pan a lian pen dong hih bangin ah a 75 veina Zomi Nam Ni ah hong kaikhawm i biak Pasian minthang tawntung ta hen. Tuni-in ah genvai tawh kisai gen ding cih tak ciangin ah a detail cih dan hi lo-in ah, tu laitak genvai member bangzah om a, luangphamsa bangzah cih bulpi panin ah hong kikhak dan tua ei hih Tulsa area teng tungah hong gen ding hi zaw ing maw. In ah tu laitakin ah genvai active member pen 15,000 val. Bang hang 15,000 val kici hiam cih leh a kibawlbawl lai zong om ahih manin ah tua hang hi. Topa'n telsiamsak ta hen. In ah genvai mi thak, a beisa 2022 kum sung hong nusia luangpham 36 maw. Mualung liapsan laizom Zomite 36. In ah genvai mi thak lak hun pen January, April, July, October. Tua teng hoihtak na ciamteh un, bang hang hiam cih leh khat veivei a kikal khawngah a tel lote khawng in ah member lut nuam ding ah a kisan hun hi kei khawng zong kici ziau thei e. Ei zong in a sep tek tawh kibuai in a gentehna phone bang set ding a, a nau suak thak khoi zaw behlam nuam na mu leh tua dan a gen leu cin ken zong kei thu tong sang thei lo kai ciang a, a thukhun zui a maih ciang maw, tua pen i telsiam nadingin ah tua zong thum nuam ing. In ah tu laitak a Genvai member active tawh kisai ahi zongin ah, luangphamsa tawh kisai ahi zongin ah, a detail a a thei nuamte in ah kei kiangah hong dong leu cin kidot zong kul ken na deih vua le maw. Ka phone number pen 40550152447. Tua hong dong leu cin ken tua tawh a PDF file tawh maw, PDF file tawh a kinei ahi cia tua pen ken hong khak thei in ah tua pan a no save dingin en thei ci hi. Tua ciangin ah tua teng a thupi hi maw. In ah Genvai ZIUSA Genvai om zawh luangpham vekpi 202, 202 hi in ah, sum, luangphamna sum kizang vekpi gawm teng 20 le teng 4 le 38,650. Tua teng hi ei. Tawm lo mate. Tua pen khat i ngaihsut dingah, sum pen gentehna pawlkhat ten telkhial thei e. Sigalna sum hi na ci na, koi teng tung ding, koi teng tung ding cihte pawl pen i lungnop kei a le amah bank account tawh kikoih sitset ahih cianga mi khat khawng in ah hih pen sum pen sawk sim, zang sim thei ding cih bang om thei lo e. A kimawk guk thei lo sum hi maw. Tua ciangin ah a thupi mahmah khat ah ei Zomite pen phualva itna nei i cih cianga, a ki-it phadeuhte, khat i sih leh a kisipih ngamte cih mah banga itna a thupina pen bang hiam cih leh hih Genvai tawh kisai a banga thupi hiam cih leh kei bang a diakdiak a, kei sang ka zi hong phat bang suak kik bilbel leng. Ka zi bang amah tua pen thupi sa mahmah, bang thupi sa hiam cih leh aman pen ei hih tengah Tulsa khua sungah i om laitakin ah state dang khat ah misi khat om leh ei Genvai member khat i hihna tungtawnin ah tua pen automatic ah ei sigal suak e. I telsiam hia? Lungdam mahmah ei. Tua teng hong gen hi ning ei, gamdai taka nong ngaihsak uh. Hello? Hello? Nong thei lai uh hia? Ka la sak lo. Lai. Kum 6 bang hi ta maw. La tuna la pen Lamka lam a ya, S Lalpi la phuah hi na. Kei teu tuam lai lo maw hua, i makaipa, i makaite khat ahi, Pu Alex Kap in telsak ya. Hih la request ya din saksak in cia cia. Kei zong a la mal bel kician nai khol lo ka cia, e sang sa ning maw. Lem pen ning a. Zogam lawm hui kihong la, singci pakcite sem hiauhiau. Nate ding siausiau. Zogam nunuam e lawm sang e. Galin tang le bupak sasa i gam. Lungmawh hangin tul pan kai zo ta. Sei lo kua lo ya bang tun kawm li e. Kawm li e. Zua hong tho un va len tang sa tang te. Upa sa sa sun ka sun bang sun ni. Zan ciang tu sawl kha hong tang e. Zogam tu nuam in tang selsel. Guam cik sik tui Lungdam le kilawm sang e. Ka lintong leng pupa huai sa i gam. Seng lung pawh bangin tun man kai zo ta. Sei no kua lo zun lo ding maw i gam. Suan nung zo un lia len tang za tamte. Pupa sa sa kia bang zun ni. Yom na cian peh, i sep theihna tek tawh le, i Zogam le Zomi a ni, i sep theihna tek tawh ma bang hom ding hi a tawh zawn nuam ing ei. Hei! Lungdam ei. Sun tangpi hong phia in vui kisem, mei hong kai in van hong gin ciang, kei a ding lungzuan hong phawk, kei om lohna mun khat pan, kei lungzuan hong na suang ding aw, ka bel kha ma zangzai e. Nong samna na tong nemte. Vantungpi in. Hih bangin i gel kikhen zong. Thank you. Kei ning, tua tui ngai a sung ciam thu in. Na lo in kikhen thei ni. I tong ciam thute ko nawn lo. Kua tui nuai a. Ka khitui kua tui bang ci, nang omna lam hong misuan in, nasem kong tun nong khawl lo ding, ka luan khite thul kua bang, ka zalna laikhun tung pan, ka tang lungzuan nau bang kap ding, ka luan khite kun tui bang kham, a kham zo ding nang om lo. Zan hong in hong awi lo hiam, zin leng in hih bang hong khen hiam. Bangin i gel lai a hong ngil kei ni. Thulpa luang nuai ai tong ciam thu in, sina lo in kikhen kei ni. Ni gel i tong ciam thute ko nawn lo. Thulpa luang nuai a. Ha. Tang khuk kha bei in tu hong tun ciang kong phawkna khang semsem. Kum sawt sim lei kua bang hing leng kum sawt lungzuan sial ding hi ta. Nang ma ciam suatna khempeuh sianin lum bang hong sung hen. Hei na pio a ni gial tang bang dam cian ni. Zan hong pin hong awi lo hiam, zin leng in hih bang hong khen hiam. Hih bangin i gel kikhen zong, zin lai a hong ngil kei ni. Thulpa luang nuai ai tong ciam thu in, sina lo in kikhen kei ni. I gel i tong ciam thute, i gel i tong ciam sa thute, i gel i tongciam thute, hu bang hu nawn lo, thul lua luang nuai a. Lungdam ei. Solomon Tuang, lungdam mahmah, khatvei khut beng ziahziah lai ni ei. Dena thu hong gensak, genvai thu hong gensak Pa Zomi Cinpi tungah zong lungdam mahmah hang. Tuna thu khat hong gen ning cih tawh U Kam sam ni ei, khutbetna tawh muak ziahziah ni ei, U Kam. Ciang amah kigin sungin, tun zong hun a tawpna lam kipai pian ai ciangin fundraiser pansa committee ten hih hun man khit ciang lucky draw hong makaih ding hi ci hong zasak nuam ing. I vekpi in om suak ni. Thu khat hong gen ning maw? Ka lungleng. A masa pen ka sak dih pen, ko hun lai-a, ko tangval cil lai-a thu khat hong gen nuam ing ei. Nunthei khempeuh tumin kong omna la sa ni. Lungkham maksat buaina mangngilh pan i sa ni. Kawkawn bangmah gen zong awlmawh patau ken. Ngai dih, thu khat hong gen ni. Nu le pa na tate a sam uh hong sau in, zankim zankhang lamdung la hong sau khut ciang, khut ta bulu in mu, na neping san ka ken, na tanute a paktat amaute hi. Rock and roll music, rock and roll music, rock and roll music. Khut a lam to in na la sa, rock and roll music, rock and roll music, rock and roll music. Khut a dan to in la la mi la sa rock. Rock and roll, baby! Tum thei khempeuh tumin kong omna la sa ni. Lungkham maksat buaina mangngilh paisan in. Kawkawn bangmah gen zong awlmawh patau ken. Ngai dih, hong gen ni. Nu le pa na tate sam uh hong sau in, zankim zankhang lamdung la hong sak uh ciang, khut ta bulu in mu, neping san ka ken, na tanute paktat amaute hi. Rock and roll music, rock and roll music, rock and roll music. Khut a lam to in la la sa, rock and roll music, rock and roll music, rock and roll music. Khut a lam to in la la mi la sa, la sa rock. Khatang sawl bang ka hi a, Ba le ngui ka om lai-in ka siangva bang hong lengin ka ni bang tha hong pia. Itna gilkial nangtakin lungleng a ka om lai-in itna damtui hong luanin ka khua-ul puan bang nong nulsak. Tehpih ding a dang om kei, a lianzaw in a om lo. Ka lungsim ka nuntakna a vekpi nong pia ing. Tun le zua in khen kei hen, kalsian thu in khen kei hen, zin le sian in khen kei hen, lungtuak a tong i siamsak hi. Nang lo in i thei nawn kei, ka lametna in nang na hi maw, sun le la a tawntung ka lunggelna nang na hi. Nang lo in i thei nawn kei, ka ngaihsutna in nang na hi maw, ka nuntak lai sung teng angkawi ding cih bang kong tel. Tun le seipi zing nuai-a haksat nopna thuak khawm ding, lunghiang lungneu kei in aw, itna in gual hong zosak ding. Nang lo in maw, lo in maw. Khatang sawl bang ka hei a, ba le ngui ka om lai-in, ka siangva bang hong lengin, ka ni bang tha hong pia. Itna gilkial dangtakin, lungleng a ka om lai-in, itna damtui hong luangin, ka khua-ul puan bang nong nulsak. Nang lo in a dang om kei, ka ngaihsutna in nang na hi maw, sun le zan a tawntung ka lunggelna nang na hi. Nang lo in i thei nawn kei, ka lametna in nang na hi maw, ka nuntak lai sung teng angkawi ding cih bang kong tel. Sim lei meipi zing nuai-a, haksat nopna thuak khawm ding, lunghiang lungneu kei in maw, itna in gual hong zosak ding. Lungdam ei! U Kam, U Kam, khut beksak ziahziah lai ni ei. Thu khat hong gen lai leh ut veng aw. Tuna tawpna la ding hi ta in ah. Tawpna la pen Zo Laukhap Pal Lun ding hi in ah, tawpna thungen dingin Reverend Sianpu, Sianpu a hisak. Min bang pian na tuan pu pate, sin lai lu a mual man un maw, ton le ai kal that sa man in, a nunna mual liam san ta. Nun siam hi. Nun bang nuam aw i gam lei a nam cin Jesu, a bang i pawm ciang lungdengte i bang cin ding a, Zo lau ka pal lun ding hi. Tung Sian Mang nau bang a pawmte a pal lun, tui bang luangluang ding, sim lei ni lun za tam teng sang, gual tung tuang pa bang kil ding. Nun bang nuam aw i gam lei a nam cin Jesu, nau bang i pawm ciang lungdengte i bang cin ding a, Zo lau ka pal lun ding hi. Vangliatna itna tawh kidim kong biak Topa nangma tungah lungdam thu kong ko hi. Nangma nong hehpihna in ah Topa nangman tuni-in ah Zomite nong gawmkhawm a, Topa nangman Zomite ka mapankhopnate uh, khua tuamtuam, pawlpi tuamtuam, business, sumbawlna tuamtuamte le mimal tuamtuam khempeuh i pankhopna hangin ah tuni tak hunte nuamtakin ah gualzawhna nong piak man ka lung uh dam hi. Ka hunte ah Topa nangman nong kithuahpih a, nangma nong ompihna hong kilangsak na man zong ka lung a dam hi. Topa nangman ah Zomite in ah ka pu le ka pate un ah Topa, kote adingin ah nangma bawlsa ganhing tampite lakah ka minam uh tang dingin ah hong etlawmsak ding le etteh tak dingin ah a teel vaphual a na teel mah bang un ah tua vaphual i itna sungah cihtaknate Zomi sungah a thakin ah hong thaksuaksak ta in. Topa nangman ah Zomite itna sungah citakin khat le khat kikemin, kihuai-in, kikhualin, ki-itin, mapang khawmin ah tuni taka ka mapankhopnate uh, khua tuamtuam, pawlpi tuamtuam, mimal khempeuh mapankhopnate ah Topa gualzawhna nong piak bek tham loin, tuni tak hun masa ka man uh hangin ah ka mabante uh le ka minam adingin ah ka sepkhopnate uh a kizom paisuak dingin nangmah tawh lungdam thu kong ko uh hi. Den ciang a om lai hun nihnate zong kithuahpih lai ta in. Bek tham loin Topa hih hunpi khempeuh a vekin ah ka man uh ciangin ah inn lam ka zuan ding uh a, inn ka zuan uh ciang zong Topa lampi kalah ka mawtawte uh ahi zong, lamkim lampam ah lauhuaina tuamtuamte khempeuh tawh kipelin Topa nangmah Kha Siangtho in ah hong kalsuanpih inla, ka inn lum lo lum cidam takin ah nuam takin ah hong tun a, bek tham loin ah tawldamin ah mabante nuamtakin ah gualzawh takin ah a zom thei dingin thupha hong piaksak ta in. Nangmah nong ompihna hangin ah lungdam thu ko in ah ka hun om laite khempeuh nangma khut siangtho ah Jesu min tawh kong ap lai uh hi Topa Pasian aw. Amen.